Khuluma namadlozi, khuluma namadlozi, khuluma namadlozi, khuluma namadlozi, khuluma namadlozi, khuluma namadlozi, khuluma namadlozi. Hayi, anginibingelele, kusebusika, sokuyabanda manje, sokufanele usondele eduze kweziko. Nihlale eziko, uthathe iselula yakho, ubukele ukuthi uMkhize uthini la sixoxa khona. Ngakho-ke ngithi-ke siyanibingelela emakhaya, nginibingele nani, ngikubingele nawe futhi. Ubona ngibingelela kanjena nje, ngifuna ukukhuluma ngento obungafanele ngabe yanihlupha, kodwa okudukiseka kalula kuyona, ukwenza umsebenzi wesintu nokuthi uwenzela kuphi. Umsebenzi yehlukene kuthina abantu benkosi. Yehluke njena, kodwa isilwane okuyisona esidlala indima enkulu kakhulu inkukhu nembuzi. Bese kuthi inkomo ibe yisithebe esikhulu. Ngizokuchazela ngisho ngani. Inkukhu isikhathi esiningi siyashweleza ngayo. Kwenye inkathi senza isithebe nje, sithi awuke sibuse ke sidleni. Kodwa kufanele kube ubucwibi obuhamba ngabili, iqhude nesikhukukazi, amakhehla nezalukazi. Gaya utshwala bakho, gaya amahe wakho, landa iy'nkukhu zakho, khulume laphaya, phahle, bese ushiya kanjalo. Thatha inyongo, geze ngayo, ngakusasa thatha inkukhu ufake ebhodweni nomkhupha, nihlale nomndeni, nidle, abafikayo badle nabo. Kube imbuzi futhi. Imbuzi nakhona eyesilisa nesifazane, amakhehla nezalukazi. Kubuswe ekhaya. Kunini-ke la wenza khona inkukhu? Kunini la wenza khona imbuzi? Umbuzo omuhle loyo. Inkukhu nembuzi uyazenzela ngaphansi kwezimo ezimbili. Esokuqala, mawuzithandela wena. Ngiyathanda nje ukupha amakhiza. Hey makhiza, ke sidleni. Nasi isithebe sezinkukhu. Hayi makhiza, ke sidleni, ngiyabonga nje mhlambe ngithola umsebenzi kumnandi. Hawu, nasi isithebe sembuzi. Kube mnandi ekhaya. Bese bakhona la kuyimbuzi ngqo isebenza khona. Umhlonyane, imbuzi yokugonqisa, imbuzi yomhlonyane, imbuzi nje lapho wenza umsebenzi, wenzela osewahamba, uyamkhuphula, wenzela ubaba, umama, umkhulu, ugogo. Imbuzi okuyiwa ngayo emsamo kuyophahlwa. Uyangizwa? Imbuzi okuyiwa ngayo emsamo kuyophahlwa. Inkomo usuyabatshela ukuthi ke kusasa usuyobatshengisa isithebe sabo esikhulu. Uyangizwa? Inkomo ingenaphi? Isisithebe esikhulu. Bese futhi kuphinda inkukhu isebenzaphi? Ekubikeni umsebenzi. Ake ngenze nje. Ake sithi nakho ngifuna ukubuyisa ubaba wami noma uma wami. Ngenkathi kuqalwa utshwala kuba nokhamba lokubika umsebenzi. Lolu khamba ngilwenza ngesonto, ngizohlaba ngempelasonto. So ngesonto siqala ukhamba, nansi inkukhu ngiyabika ngayo. Eyisikhukhukazi ke. Cha, lana nabasembo ngicela nonke nimemane, nibizane nabayobe behamba kancane bedodovula, nibe senifikile ngolosine, ngoba ilango bese ngiqala khona umsebenzi kasibanibani, ngobe sengikhuluma nani emsamo. Uyayihlaba leyo nkuku, iyalala leyo nkuku, ugeza ngenyongo yayo, niyayidla ngakusasa. Sekufika ulwesine-ke, sewenza le mbuzi, noma ulwesihlanu sewenza le mbuzi. Le mbuzi, bantu benkosi, Iyona endlalela umsebenzi, iyona ekhuluma empepheni. Ingakho le mbuzi ingadliwa abantu abangewona umndeni, idliwa umndeni. Kufanele iyaqamba, iyahlatshwa inkomo, isiphelile le mbuzi, seyamathambo, kumbe seyibekelwe laba abangakafiki bomndeni. Senenza inkomo yenu-ke, sekuphelile-ke. Ake sithi-ke futhi umsebenzi nangu umuntu ugodukile, nifuna ukumphelezela. Umuntu-ke mandulo wayephelezelwa ngenkomo, bese kugezwa izandla ngembuzi, bese kuxokozelwa ngembuzi. Kuphinde futhi ukubika umuzi nokungenisa idalwa awukwenzi ngenkukhu kumbe ngezinkukhu, ukwenza ngembuzi. Uyabalanda abadala emanxiweni, kumbe uyabalanda abadala ekhaya elikhulu, ubangenise, ubanike isithebe sabo ngembuzi. Sengachaza-ke phambilini ukuthi-ke uphahla kubani. Uma ubaba engasekho, uphahla kubaba, benomama bengasekho. Yingakho phela ungeke uye empepheni wena makusekhona ubaba, indaba isemphahlweni. Ngakho-ke musa kuhamba ubuza kubantu ukuthi, hey, ngizokwenza umsebenzi, kwenziwa kanjani kwasho wacima. Bese-ke nakho-ke ngifuna ukuvala ngakho, he, indlu okuyiyona okwenzelwa kuwona umsebenzi. Athi umuntu, ngenzele kuyiphi indlu? Kwagogo, kwakhokho, kwamkhulu? Bantu benkosi, umuzi unendlu eyodwa vo ephethe ithongo lonke jikelele, ikhishi. Lapha ekhishini yile ndlu phela enethala, enaliya ndawo endumbu umsamo, yile ndawo futhi ke enjani futhi enezilili yesilisa nesifazane. Siyezwana? Yilapho inyama ingena khona, kuqala inhloko, kuze ezinye inyama zilande, ziyobekwa lapha emsamo nomkhono obizwa kuthiwa ummiselo. Noma kuthiwa wenzela bani, noma ugogo, noma ukhokho, noma umkhulu, konke ke lapha kuleya ndlu kulalwe khona, bonke balapho. Hlukanani nalento kuthiwa, hayi, senzela ugogo, hayi, senzela umkhulu, hayi, siya kwakhokho, endlini kakhokho. Ayikho leyo nto ngesiZulu. Lokho isiZulu sabelaphi sezangoma esingekho. Ngakho-ke ngikholwa ukuthi ngiyibumbile. Mayikuhlule la, shona encwadini zasemsamo, nazi ufunde zona. Alright, siyabonga.